Non malom Ove kimi atum aphan kapathua nat kapaching thurji aphan pura a constituency tinalong Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Langkhang Hinpen mini stadium kimpi ponsi penang an Ove kimi atum kapathua nat aning ke hang dolo lapen paprang dolo Prekcha mahawaralong ke dwari soy jangatum kapathua nat aning ke hang asonsi Langkhang hawaralong ta penang an Ove kimi atum kapathua nat aning ke hang dolo La sojok Langkhang Ove kimi youth club hinpen penang anadim kapathu chapate donsi ke hayanong e setami 1 kapathua hut kapathua hormule ave pulote latai sia ki sungdo lason si Langkhang Ove kimi youth club atumta jersey ka chana mo vedera jok local MAC mate forest board chairman Richard Tokbi Jersey jersey pen football kerap paju pono bangso jersey pen football kerap tak phaikuni ni phaikre porni thebang BJP local committee kongchon bang Mongol Singh ropiere deng pensi paju pono BJYM Duarbagri Mondal Youth Dunmai Phu relief son rong pi pendang lok ke claim ke dam rapet area sang hotum kachetong dun bang so kirap ka pajira sai ke deng hut kongchun bang rong pi sang ho kaning che tengke non ladak Duarbagri constituency long setami kapathu nat kapaching thur japhan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr Tuliram Rong hang hinpen deithora long mini stadium nang selang pilu laso jok deithora hawar penang anu bikini tum kapathu nat chigum dun La CCM aphan choro re jokje anparta Langkhang Ove kimi youth club atum aphan MAC Richard Tokbi hinpen kapathua hor mukirap ki pithega pot sedame alang liphan purwang thulapen kachuru paju pon lupusi inje pon News report Karbiang Online